nili pinang anar jiding lo nali tumpan voreng AWARSAI la so puthak bang nang wan pi pe deda teng lo la sipini ya nili ako puthot nali tumpan ingsi voreng AWARSAI la so puthak nang wan pig lo mate la so video nang wan pig lo la si kopi voreng AWARSAI mala bang nali tum thumbnail mate title long kilang pen stami chini ikpo la pen nili la so video arlo bang nali tumpan nang than pon pokon ana vacancy sidoma la pen akan ansi kachar liang deng kenaing ma lapen adet bang e komantu pen se kiching ma lapen koson se apply ning ma la so puthak nili thihek pen stamina li tompan nang than pon ikpo lapen afrangsi nilimen laki kadu kawita chinilo nilimen laki Avinas Cheron lapen non ke lang bom labang ke Karbi 2.0 YouTube channel lapen non labang so channel long jong si kumani abang phu abang phi nang kahomri milang pelte kaching hon pen subscribe ingon lapen adu het belajan tadi dakta nalitum ber pon igder non lapen video start e aprang Juning ria lama la puelo nali teman video keceng pen kijudan langon lala pula nali tum ingson soni alam bangga dakpen cini pon ikpo jong se video skip pen jong si mate than cecet pen jong si lang pula nali tum ingson soni ada kenang sosora details bangga nali tum tek ponong le data tek la si kado ka befanda juning ria video keceng pen kijudan kilang thoria fansi la si pada depen men kai kia son la intro bang thiek men lang pono intro lang det pen video arlo cethan pon lonang mate video langdam lonang la screen along thek pon long ikpo dak bangke nalitum la klardak bandake tok thek long lo thek long thai application are invited for various teaching position in Sericulture Training Institute Jorhat lo la pen Sericulture Training Institute Jorhat is inviting application from eligible candidates for the post of lecturers in botany as lapen geology and chemistry da ke thom do ke thom dim la post do lo lapen ning hang abang phobang fitum apply no lapen video ki cheng ben ki jut an lang igo la lo pula dak details kan bang na litum chini lapo na sipara de ben pena chethan pon na post amen aprang se post amen da ke nang litum thekloi lecturer botany la so dim le nang litum dak number of post bang dak 1 do la dak nalitum thek pon langpo la pendak pay scale bang res 22,000 to 97,000 an la pen grand pay plus 11,800 an long poni nalitum salary la pen qualification char yang deng lang dam lo pole dak MSc in botany or MSc in sericulture technology with the specialization in agronomy jo la so ki un la so dim ki un tang abang phu abang fitum si apply dun long jodi la nalitum lang pon la screen along la pendet ako lang pon tuna dak name of post bang dak lecturer geology long bang number of post dak tang cv to 1 do la kanalitum thek pon lang pon dak tang c post do la pendet dak ta kachar liang deng la pen pay scale dak tang cv la nalitum da thek pon long post salary kan an sikilong ima la pen qualification ta dak ta MSc in geology dak un tang abang phu abang fitum nang po na pen ako number of post dak lecturer nalitum thekloin chemistry along le dakta ingsido post bangke la pen salary bang dak lang dam de to 22,000 pen 97,000 an long pon pol la pen grand pay dakta 11,800 la pen post bang dak ingsivet do la sining hang abang pho bang fitum la dakta jogdun iktame la pen qualification banane tum dak theklong thaipo lan an ki untang abang phia bang fitum nang po dak tok teng la pendet langdam nang age limit marte arta bang kenali tum dak thek pon long pol the candidate shall not be less than 21 years of age and not more than 38 years la pen 21 aki kom 21 arta pen aki kom atum bang ta apply dun nang le la pen 38 pen aki ong atum ta dak apply dun nang le pusidak ke tok pon la pen la son thak sidak SC ST tum hanta pi pon la dak la age details bang arta details banali tum dak pen lang pon ingon la pendet ka apply ning a process banali tum kason se ka apply ning ma pulte nali tum dak thek pon long po candidates can apply online for the about postro the website nali tum online se dak pen apply du nang po dak kiching bang ke patumi 12 pen se dak cheng pon la pen dak September 12 an 2022 ase online dak online pen apply nang po la pen
apply play aprang nalitum la advertisement alo dak lar dak pen lang pon igol advertisement alo so video description alo sta me link longi apen non la nili nam piklang bom la so link tan nalitum la so video description ng long pon dak pen nalitum beri ngol apen detail sai hilang ad le nalitum apply pun igol ala pendet aku cesan pon lana dak application fee ba nalitum dak pen tek pon po general mate EWS la tum mane 285.40 paisa mate 285.40 paisa ni la pen SC ST mate OBC MOBC la tum mane 185.40 paisa an pinang po la pen BPL la tum hanle dak 35.40 paisa la pen PWBD la tum hanle dak 35.40 paisa la an payment nang po application fee fan apen advertisement lang dam te nalitum jang sela so link long wang plote nalitum da click here for tag long in detail advertisement dak berego nalitum tag long ikpo la penda da dakel ansor lo la pen nili non advertisement alos tame asap so nili na piklang pon ikpo nalitum pan la pen nalitum la hela advertisement alo ba nalitum dak pen tag pon long ikpo mate penana bang pha bang fitu me tag long pota hailo na se dak tok teng siwet lo la pen a post category ta dak nalitum theglong et product do thailo la pen dak tutel ba nalitum dak botany la pen geology la pen chemistry along tang sing si apostolo la pen dak atu ka ve phanta nalitum thek polong po dak open category lo dak so phanta 1111 do nalitum dak pen thek polong la pen reserve bangke dak ingsi ta ve nalitum dak thek polong po kado ka ve ta zero side la se nalitum dak Ning Kehang Abang bang fitum jog dun igo mate apply dun igo la pen dak amoni li nang thana teng lo dak details bangke ke tok bangke la pen age limit dan la son lo la pen dak starting ke cheng bangke dak 12 08 2022 pen se cheng la pen mo chiklo 12 an se dak ki last date lo closing date for the online application la pen application fee dak tok ik thailand ani tum dak thek lo la pen amuni li nang piklang dem bang dak BPL la pen PWBD la tum haned dak an no 35 ing sivet lo nali tum dak thek ponang pon athema application fee la tum han mang nang ne dat la pen ka fee dak processing fee lai hu shira enchor la 35.40 paisa bang la pen si la pen nali tum apply do ni pulte dak link bang kan nali tum long po apply link ni li nang piklang pon ikonani tum han la pen la dak ta la son lo penang an dak tok details do nalitum line pulte lang tame la advertisement alo nili nang sen ikpo nalitum han la pen kai fly ni process nili non asap so dam ikpo nang piklang ikpo nalitum han la pen nalitum la so a video description os tame la kai apply link bang along ikpo nalitum la pen online.ap Sericulture.in plus sodium wang igo la pena sonar nalitum thek ponlong ikpo la pena nalitum la puat thak doi pon bom te nalitum la aber bang thek longi la pena prangka nalitum la so a website long pena nalitum registration tang no pul nalitum dak ber ikon la email kal de phone number ber ik pena nalitum password la pen la captcha nalitum aber thek longi captcha ba nalitum dak pen fill up si mate dak tok si la login nalitum thek longi la sodium ber ikon berek dan penalitum login milo la penon jong saki milang pula penalitum la ber teknologi register here pudi la sodim berigon dak berek dat penalitum one time registration la bang batayang siwedi la pen mo apit penalitum chog igil la pen dak registration aprang nalitum full name aprang si dak full name nalitum tok ignang po certificate long kido ateng amen nalitum tok ignang po la pen dat dak appointment la sana da certificate long school certificate long koson se kidom la so teng dak tok nang po server amenta la pen mother name ba dak tolling de chol la bangke koson mala ta jong si la aadhar card pan card long kido la so amen tok igduno la pen alitum la gender bang dak pen fill up ponon la pen date of birth ba kanalitum la SSLC la so certificate along adak date of birth dui so dim nalitum so date of birth dak fill up nang po la pen mobile number nalitum dak pinang po mobile number pidet benefit aku kaprek jong alternate mobile number double te nalitum dak pen pidenon avi pol nang nela la pen email id nalitum dak pen pipo nang po email id pidet nalitum la nationalization ba nalitum dak pen select ponang po indian si chedo wet podak bang select nang nela la pen jong se permanent resident
of Assam pula nalitum yes dak ber no kalte kaprek Assam ben si kaprek pula nalitum no ber yes ber ingo no ber ingo lapen kas ba nalitum dak pen select nang po estima mate OBC mala bangke lapen special category ba nalitum dak pen select nang po person with benchmark disability pijang si kopine double nalitum dak tik piduna kalte nang nila labang unimportant lapen permanent address nalitum dak pen fill up nang po permanent address lapen country bang dak chido verla Indian lapen district nalitum menoteri lata fill up nang po lapen dat pin code nalitum dak pen fill up pon ing nang po pin code fill up dat pen fill up puta dulang la state bang nalitum fill up ding niri state fill up dat fit nalitum dak password bang nalitum dak chibi nang po password ki bineng labang ke nalitum password ki ding nailo 18 to 16 characters bang nang po lapen password bang ke nalitum koson si ki bineng ma pulte aprang sinalitum stame A1 pusta bino lapen dak B2 B2 no lapen nason stars tame B melo lapen has tame B melo dak nalitum labang ning hang lo nason le nalitum dak B go capital letter small letter lason dak pang rumpen dak ketok adulo nalitum dak thegloyi dak ketok tadulo nalitum dak pen pore pen nalitum B go bidet afit nalitum ako laso password nalitum dak confirm nanglang confirm det pen afit nalitum lag generate OTP dimber ego lapen nalitum email ID lapen mobile number long stame OTP bandam ikpol laso OTP nalitum laso dim fill up nang po la fill up det pen la captcha thegloy nalitum mobile lang taka preg lapen dak nili mobile lang taka preg sepak lang lo laso captcha ba nalitum la ber ik nang po la ber ik det pen nalitum akul la register la sodim nalitum ber ik nang po la lot nalitum ID bange dak pen chogik el la pen jong si login lo pul nalitum a form bange fill up me po yo la hello process bange la hello pinya video long bang nili ansing ton jogjidat po athima nili ka apply dunia bang po bang piawe dak nili long pen bange la sinili aprang process ba nili dak pen apik lang pon thek det po lapen ning hang abang po bang pitum advertisement alo lang ad la nalitum apply ik duno lapen apply pul de mobile pen bang apply fidesi kimi nalitum CSC mate common service center long dampen mate jongsi nalitum mithang long jongsi laptop do polote nalitum apply ik duno athema mobile pene polote nalitum la documents ka ta sabso siksak do chatiti la si nalitum computer penle apply dun ikon form bange fill up dun ikon jolan cholo la si pini video long bangla sabso sta nili nalitum han information nang wan pilo la so video nalitum lang misen po sining thelo la pen nalitum video ka an ma share ikon la pen la sonsona video ki lang long ver ya nalitum la Karbi teach 2.0 YouTube channel bangke aching hon pen subscribe ikon la si pini video long bangla an cholo la si do me thakme ka doka ve Karbi teach 2.0 YouTube channel ke lang rad wan phasta mini lihin pen korwang tu